Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagiti showroom yeto nigo enkale iyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingagi ogoswasanya gakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kindi gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao unabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwata Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design mbabwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green ubutambe bwe mabwate yiga niko bokorengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Superstores yego toka se nyumba ya complex imiyo muchigo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ribu yao mwancho murigereli andonsi ya sorigereti TV yao iyagetembe ebe nase mtandao Facebook, Twitter, gose X, YouTube na boigo chinda mchiricha TikTok na boigo ase ensemo TV chiri chionsi kubwata ime na isiko ya gusi na yani isiko yense ya Kenya nemagoroba ingia yeli tuko eliga lya ijuma jidaliki emerongebere neyemo chomutenyi ogatato omwaka wechirubere na merongebere netano chingakia mange agantokani kwa chinsemo ime na isiko ya gusi kure county ya Nyamire, county ya Kisii, county ya Nakuru ne chinsemo eke nekiunga chinsa ibere ase enjerayo wekranu chani ngongoro kwaro ni ototo nyangiri kuranse semo yebimanyerio nigakoro kwa Wilson Makoli na aya negatia na kwariganiri ase kiunga chinsa ibere Twacha buna bakanyimbo aso mwana lidia ruete tomoeni sama sikani wana to meire na magana muna njenta na kora sobo gimabugane na ende twasinyirwe
nande toka tubati machibu Umaiga gwibiriro gotina asigika kubwatikana no kungusana na egatie chia mateibire kero manda tokire na magoso igago itugose gakubwatu justice yetogikane njenge ntongane tikurwa serikali justice oyomo bwabasaye bali basirite ogima gwetera sokoraswa amasasi n'abanyanyimbo chinsemo chesombogo kurusibwa engendu lituko lya lero. County but only 4 constituencies 20 wards na kazi ni kurumbana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Siasa cha Nyamira nigo chigenda kama chigwa na barai au imeye county ya Nyamira. Mwancho mweli ekiunga chinsebe nigo tukucha kurwa ase bunge ya kitu cha North chinsemo cha Marani akubwatikana amo na matuka make aitire ese abasaye bana banyatuka bagochererwa n'abanyanyimbo na konyaraka bakuraswa masasi na gusiria magimabo nigo umubere bwoyo mabo onyatuka bagokuruswa litukuri goro asengendu kurende ugaikigwaka kumusana okaneke wagati y'abanyanyimbo na boigo abanyakenyero igendugirete umubere yukwira nigwa asengendu litukuri lero nigo umubere yu Chris Sanya onyaraka bagokuruswa sengendu goikuwa senga yabo ase eroberi achiko nigwa litukuri ankio yamataye nigo kura na kubulia oboene bwabo obone bumwanchubo atwanya ko bakubulia obotu na oboene gosoka ikigerirete abo ase kirisanya royo mabo gosirie amagimabo asinjera cyo botutukanu omulikito Daniel Ntiri nigaikirana chinsa na gotwaregania roboti rokobwatia Samson Nyaseti Momanyi numurugwe Mokira Nyaseti kure kenyero Kenyakiri miasombogo asa sub county ya Marani county ya Kisii nigo babarua koba abegesio mono lero magaga yogoikia omwana obo nyegosira Chris Sanya w'imyaka yegatwa inka elia kabere kolenda sentundeiga atali nobo moyo nomosa oyiga nigaringe gati yabane asoroboti twabeire togokobwatelia abo bagetwa masasi asokagerwa koba baibi nyegusira Chris nigo habwenerete kwa enigwa litukulia lero inka sobo korinde meribulio yokomoleta inka abo litukulego lega turbana asingusana no egati yabomenyi nabo bisa babanyimbo ya negatigwe ekyo kireta kaire nigwa asinkindu eliogo kenia liberera magaga yogo kigwenka kumberoiga bona nonye balenge na maliga asense mwende nigo balenge no mogoko kobwatikana negekore kigoro ekyo kyalenge kyobosoku na kyaragiretwe nabange tanya kongibira tanya kwibirunde bwezi njengo sabaiga serikali yakora uchunguzi yabo banyoro yo ngikiabeta kyara mwana tanya ko bamwiri bali babwate fuje nyinge mono igora para motige tani umubire no murembe ogotera kwabo no boene rero baso ekibungo yakane kubulia serikali kubameseri omugaso osemba twale nonye no bolemu boke kubwatekana no gukwa ko mosa oigomoke nabakana bunatalenge mosalio ngenchende onsi. It is painful mwana somire okolire goitune digiri goswa sengoro. The only thing in target is only justice. Nero toga netia se family. Nero toga netia ningi kiite to mwana, we need justice. Kero manda tokire na magoso igago itugose gakubwatu justice yetogekane. Merobulio yokomoina nigera chikogendererwa ikendega onyekende tikego chencha ase amatiga yabolia abamate nabasani banyegusira ko babatweru nagokania chiburuburu elikomwa amasikania ye yomoelio lakini monege ndoto gosaba no murembe ekora yabeire ntogotakana inde tusari mono aiga nigago chinga kyomoso iga konye anyorire liuko lyokomurangiria miremo gentabange bakunyura na gutigara bare na mayanda nkurubuterege seni kyagatembe korega se bunge ya Kitutu cha North ase county ya Kisii literane nguruko Daniel Ntiri
Na to koirana guika ase bunge ya Kitutu Chache South mwancho murigereri tukolia lero nigo egekore kyoboso kya nyako yakwane kwa stinze mechio ase engustanara nyako yakwane kwa gatie chia matebere igoro yokwenigwa ko muntu yomo oyusire ta stinze mechio na kubwatikana amo negekore kyo nigo omugambi bwe stinze mechio atema koreta okoigwana gatie chia matechio egento no nyana bogetanya kwa konyora amatunda magaye amate amo nabanyakenyoro gosagana awaina na kuruta ebintu chesobo ino bume kolinde yaye nigo banyara kwa bakonyoro koigwana na gwanjirana umubiro yikwanigwa muna agotumanye muri kito Dipon Asanya Hemambia ya lero asumujiga bwa matanga yoko mwenia omusubati Lydia Ohuru gutoka imeye kenyoro kya bucura nyamurenyo imeye wodi ya nyatieko nigo ngisana n'entindi yanekiwa gati yechiamate ibere ngana yairera oboina gotubwa na omubere gotigwa igoro kono mono nabasira gafura toigwa mtu akitepaka obutuko bwasire totera saa 3 tukachachisira chisenye usisano recha butuko tukatebi ubunasira enjire tuta kitu ku understanding na kimono yasirite batoro kinga gagwete babuka gwesibya batoro kinga atumo murangwa bo tukasukumanya tukabwatia mangana ayipakari cheno robosongo esa iritwe akamana kubiku mochari cheno badatevinga baire torro bakanyana omuntu usirite bakamubika mochari tukaenda paka mochari tukarro mubere tukere nagoche twaikaransa tukaenda paka mochari tukara postmortem injo mwanyene njina witness postmortem ejo amune ndugu yane kuri chandi buna twa tebitu no munyagitari umusigari no arenge sisi turijitika Maiga yogotaka kumanya omuchakano bweri berereri ga nigo tuomerana na yaiga nyagosire karaba ko tainga ne stima ya muagete rinde ba mana ko te ba mpuresa mboma ene kitoko nyora ne stima ya muite te ba sempuresa omwana oyo itoga itire ebinto ba ko tuora kingocha goche bingo te bingo omwana itoga itire ande boniga akamana ko ngora ki omwana omoise kabugate akamana bante binga togwanjira na muntu aite mukae komo echibesa ngaito kusibeta komo bana kenyoro muntu wanjirane bono ga kyumu isio yu twabonete tomotongi kwanza ne bono ga ki abana kenyoro bagerire bajire gutukanya agaita ngina koro yaro itire mukae mambire ngago tagweita togwanjira na ga ki komenta na yuen nigege koreke igabono giatigara kego ichania abange kuruseito asengenje bono kuruseito no tatu mwabota iyo tatu minto no are na abandi ba mwabota tatu mwabo mwana yo Lydia ntu abatumite bagacha baikaransa bagakabaka bakabake ndeke babwate igongo mwana yo Lydia na tuna rwere twe ngombe yachitika bono tukabanga masisi aberero ntu na bakanyimbo igotwacha ko ni mwana minto Lydia tutabwati boko ngubonde tutabwati sidende bono aya tokere ngairane mochari ntuntu yabwati kuruka nyimbo sobo Lydia sarwete ense mona yue maiga yechingu magoteba nganya gusira ni gabete kaigo itwa no musachoye nto isanigite onye ntu ari kuisane kali tu akorte postmortem angantu atebete ba mintu baigo igotwacha buna bakanyimbo aso mwana Lydia rwete tomo eni samasikani bona to umeire na mangana muna njinta nakora sobo gimabugane naende twasinyirwe nande toka ntobati machibo chinga kibono imirubiri yonsi yatene nago ikasoko eni wa kwibirogo na boigo chiema nigo bono kuigwana kwa bere gukoboriwa ase chungusana no chinga bune chiga elio abaiga babeire bagosira gose abancho baitu babe bakwene wana maskani awenerete ege koleke nege kongumono kia beire na mutwe kobori ngabanya kenyoro kamuranje bono baiga ntubuna bakanyimbo ntubwatise ntubwati ndo turakwane enari gusaba abanyakenyoro amona abenka oyo minto tunyomerete mamu mwabo nabantu bekenyoro baikaranse bakwane baturangeri onye kene Lydia kuno chimochari nande tochiko mwene ndo bati boko ne serikali tokonye eso egati echungusi genteka subwagare bamanyinga ingikegatia ekiagira ntu abense mo ya sobo Lydia kene nkuiroranga ntuntu bwati mangana none ngombe ntoire kamana ko kwana tende ngere tiko chiko nyamo manyagetari lakini abasara ire
Ripoti rigitaseni kia gatembe kuroiga sekenyoro Kenya murenyo kigutuka meye wodi anyatia kwe bunge ya Kitutu Chache South litera na inkoro kwa Dipon Asanya Tokirana gwika ase county ya Nyamira Mwancho Murigereri nigo egati yabarai bagante kwe murunganiria na komochia oborai gose oborai amone bikora biruganda konekwa imeye county ya Nyamira inzi oborai bwaye umugavana bwe county yo Omoski Muminyaribo bakorawa amono mujumbe West Mugrango Omoski wa Kill Steve Mugaka mujumbe we bunge ya North Mugrango Omoski Josh Nyamoko nabo mwana siasa Walter Chanwa nigo banyaka bakubolia obotero rukwirana ase county yo nabo igo chingwana kone kuchiwana koroberwa kone kyabuna ebintu nkogenda biro munabika bwante kogenda ime ye county yo ya Nyamira munagutumanyia omoli keito Bolcap Okara naso muyigoyo igabwa matanga yoko mwenya Peter Abuga Tengea kuroiga sekenyereke iga kiagetiesi meye bunge yega ya West Mugrango ase siasa chie county ya Nyamira chanyara kwa chikore mwense county nero gose ya chieto rochekare imwanje county itekonywe muyiga onyara kwa gwikiranwa mono mujumbe bwe bunge ya North Mugrango Omoski Josh Nyamoko mujumbe bwe bunge ya West Mugrango Omoski Steve Mugaka Walter Chanwa huyoro mwanasiasa igati abanasiasa bande county yaitu yasalikire mono tutaite barangire umweshimiwa oli okorokwa timu madina okorokwa Nyaribo erinde bamuikarasi inse ntogo twara gisegi mambi maragoba ukona kerekyo nigo bagendere ko bakomochibotaniri bo mugavana we county Nyamira Omoski Muminyaribo asikire bagendere ko bagatabuna nigo airire ukuratera kwa magendere meye county ya Nyamira kwana no mweshimiwa Nyagarama kuri West Mugrango umwetwegete akamukore deputy governor omugo kwana chikura abareire 2022 tali yaro akeire no mweshimiwa James Odicho gesamitwa akerete chikura and therefore abasonge bagotebanga once beaten twice shy Nyagarama twekere to montoyo agatoroma no mweshimiwa geseminaro mwetwekere to amoire rosafi nero toromie it is very painful for West Mugrango nigo bamusiemire biera na kumubolia nyariko bagakoreto botwera rume ye county ya Nyamira na nene asechisege chagendere ko bachikwane kigwa egati aba MCA indukira retro gwetananeka nabwo ogwatananeka okwo kweirire okuratera kwa magenderero ntugwende go nchamo in fact twaire mo senator we county eli bagali nene sana because we thought he could take the lead even that we come kera no bako oversight counties wana tote kongili baga no muskoyo makwa na timete singo kwana enginde torangeli mukutano monene Nyamira Toso karayo ndokona the county but only 4 constituencies 20 wards na kazi ni kurumbana kuanzia asubuhi mpaka jioni no msko no mondo utara no munengu yani no munengu tu no munengu Wabutali wasoku yake so a foundation tu avegete Nyamira ya siride wana gendokera onobo kurumi kuanzia asubuhi mpaka jioni nyina bo niko bagendere ko bakomuche serikali nene ase ugutabekari bagali munyamira mutwe into korengana munera atebire kyagendere ko bagekoro kya nene uchase county ya Nyamira maybe abande tumumanye tindo eto PSA ya makoruwa orubesiga lakini bona yaje tunaenda maade kisiasa mu minister wetu Igo sabanga to atebira asante mbia mono but we also want him to help us look at this side ya Nyamira so that we can be able to enjoy the fruits of the national government as well tarboigo Ginko ripoti rigataseni kigekea wanjete kia gatembe kurugaiga ime ye chinseme chiga chiage TSC ime ye wadi ya Bugichora ebunga ya West Mugrango county ya Nyamira inche konguru kwa Bolcap Okara
Mwanju muri tutigarite imeye county ya Nyamira litikuria rero nigo abarai banyaka bakuru kubolia gochiese amana inchi bali batabwati bande kwane kibonango nyabali bande kwa muno so kuyarigania gochia as obochorio bonne bumwaka bochiribure na 25 boigo nigo abarai gatia abarai obekirana ase umuyiga wokomwenia Tom Omani huyo kabire omunyanyimbo omanene gose gose edemo director of inspection ase kosikia abanyanyimbo nigo banyaka bakoboli boigo mugafana gwe county Nyamira musikamu mumenyaribo kwane kebona ngo nyarare koba obekire emerobulyo yo gwakana abakora imirimo be county ya Nyamira emeshara yabo munagotomanya umurikyo ito Fatgad Gisemba nase omuyiga oyoiga bwa matanga ase kenyoro kiabo gwendo imeye wodi ya Magombe bunge ya Kitutu Masaba oyo oikiranwa no mokonyi wo inspector w'abanyanyimbo Eliud Lagat abwase amotogia nyagusira bona omonto bwanchete emeremo. Alikuwa mtu mzuri sana. We cannot fit where Omani was. Omani hajakosea mtu katika hiyo kazi yote, hizo miaka zote in the entire police. And truly we have lost a good man. Amo nere omugachi w'ikiama kia ODM Timothy Bosire nigonere akwaneire emechando amo nobororo bonene obwo Tomu abagawetera maega ya makweria yaiga ataramonyora ase mechando Tomu atwara uruwaire bokuri kibese sana okonya datwarenge kare moyo bono uchire pokongwa tigire senka taomba marafiki zote kile kidogo mnacho weza kuwa kwa mfuko siku hii ya leo muache nyuma kwa familia ili watoto waendelee kuishi vile Tomu kama angekuwa hai angependelea waishi. Ensema ya yumwana siasa kurwase bunge ejeiga ya Kitutu Masaba oyo orumete eriansa sekirogo kyobo bunge omoske Craif Ogora nigonere airachinga kecho na kumuburia omokonyi wo inspector oyo bw'abanyanyimbo Eliud Lagat buna ribaga korira toke aeneke buna abantu kurwase kenyoreke iga inkorikwa bare. I'm an aspirant member of parliament for Kitutu Masaba. I'm requesting you that Tom was a man of the people, is a man who represents his community. As you go, tafadhali, tafutia hii nafasi, hii community, nafasi si moja, 10 positions to represent the good work Tom did. Ensemo yechisemi nigo omuwakiri Danistan Omari abakureire abagusi kwene kyabuna inkubasomye bare abana babo buna injira eyemo yokoreta uburabu ase riroba ryagusi amate yonsi yaikera abanene ba baskari abanene bonsi pibakira ayatari amasikani tigatosomya abana baito tigato meki abana baito babebuya elinde babegas kurase ensemo ya siasa nigo omurayo monene bw'ikiama kya Kenya Social Congress Samson Atati Kengere abasemya bagusi kubwata ibibande asobonge eryo kumubwatsi amatiangi asokoria ekirogo ky'omurayi bwense abachief abasinda chief mwaze korra abantu batarabwate ibibande tobwate ibibande kikura kigoika tobwate kikura mwaigure ensembe nabera ate nebo tanchiranga yasago tekyo mwaka yo 2027 abantu bane bagende ko banga ntobasa korara ekere ensembe ate nene kwanyora no bwatengo yawo kubwatikana nembeo eyo egendrete gweta igoro yekerogo kyobo waziri gocha imeye county ya Nyamira nigo omosketi Motibosire asabire abanyamira ko endelera kumusabira asengana ejeiga wananje so kubana ngambu ya mono na ali muko na kukwana ndani beka masabo nyasa kolete bisyo igomwa iguleo nyasa naro sante chinka ki echecho nigo omugabana bwe county ya Nyamira Moske Amos Nyaribo agendereire kuborigwa ayeneke buna bakora emeremo imeye county eyo emeshara yabo inko yenyora bare boikiranu abantu bare batarakanwa
abakora egasi be county assembly ya Nyamira intu na Kenya Social Congress bari tokorera abantu banyanyasire egento mwaga nyari baratokonya sagabana tigamanye bunera kuri umusara nabari akorombote dikibese babwata abana babwata emenwa babwata abantu bategemera. Hii kuripoti Gatembe kurwase bunge eyeiga ya Kitutu Masaba eyegotoka imye kaunti ya Nyamira Njefatigat Gisemba. Mwancho muligarali omo sasiroti omonne kurwase parish ya Ichuni aserieta Father Chota nigasabire bonsi bali kubamano bali ese ensemo gose dini y'abakatolika konyagaba abakonyara bagokonya bali batari kwenyara atichia matichiabo naboigo niganyara koba abaka kubagania kobeka umukia ase mirimo yabo yakira lituko munagotumanya muri kito Gabriel Yakonde. Nigo abakristo b'Eklezia ya Katolika baburigwe kumwiranira omunene kinga kichiga bagendrete n'amaguru yo kwengata kaukwa na Father Chota nigaganiri abakristo kumanya obuya bwo kwengata aboigo asamenta na kugania abakristo gukonya bali abatabwati ale kweroto na wetegerera toras twachire bugeka toronge ichinjera cheitu una abakristo abanene na abake iri tunyara kumuwenera Nyasaye seka rutarara umunyore Nyasaye mugambe nera umwere asukumugwa bose naso kwengata twaburiwe tweri n'ikindagera tweri n'ebinyubwa tweri n'emegoko eyega egotokora twamweba Nyasaye ekero kweri nirendagera kweri n'ebinyubwa we chandire nalura munyore Nyasaye ebiwe kwelina ehero nyoro kugoro uchukwa bali batabwati we fast tunachini fiatura vinywaji ili kutoka hapo tupate kitu cha kuwasaidia aseboigo aira chinga kechigo na kubagania abantu gukoromukia asichigasi cyabo iriyo konyora amachibu aramaya si wane kiasu mwabo ase familia ino uwe papa uwe mtoto uwe kijana uwe nani lazima utoe jasho. Hakuna vitu zinakuja kwa meza tu hivyo. Kama ni chakula unahitaji wiko poromuki banya na abana bali skuru wiko poromuki ile nyaro weta matendo banya ne familia yao nyine biashara wako kila kitu unahitaji. Ndio maana tunafuata njia ya msalaba, inatufundisha kwamba sisi tunapungukiwa hata katika safari yetu unaweza anguka. Yesu Kristo anakuambia cha kufunga inga kyukwira na magega ekiri nere litwa chiri cha kalimiro mugono bantu ege kare soide munoro kureme egotengwa tiri itisiri turi ukwira na magega iriere na magega arusha munoro kare arusha munoro na lira nyara kuruso bukombe gutumo ebyo bukombe bwenu boleme buyo bole muri Nyasaye irasi familia ino asa gosoma asa kore biasara. You must have this annual retreat, a personal annual retreat. Uwetegerera ayo manyana without the Kingo reporter ya Gatembe kurwa Eklezia ya Katolika ya Ichuni igitoka sebunge ya Nyaribari Masabe County ya Kisii njengoro kwa Nyakonde Gabriela. Na mwanjo muligarali amate apita ombati mose kurwa chinsemo chiabu itangale chigotoka ime ward ya Ncheki nigo ya nyaraka kobano mogokori tukulia lero maga yokonyora ekerogo kerigi yogotarira gose wheelchair kurwa CBC yo mugumarrebu moskedonya Doris Aburi amate yo niga yorkyo mogokobo na komosegeta mugumarrebu omoske Doris Aburi konyaraka baga kogendera no mukyoyu wogokonya bali batari kwenyara aya Marieta ne melinya boke mose mwana noyo no mutangi ono na akiri tonya tutungambuya mono mongina nabo tutagitabangi abasibuku gali nyasa muigwali ogendereri ukababu mwana baba abakorora bachandi kubunanjiga nago kiroko goko nene gakimbuya mana abana ba Nyasaye biya mono korera umuteso gukoraga umwana baba John Minto mugima wonkuru cyo mwana Minto gankuru cenga John Minto tu ariko sekatwa kwa bana bakanya chaki Samson yabisi kunyando kaniga tukia mwana ntro witangare na akire biya mana sana somba ganto konyo mwana ye kerete atinero atare ka kiyo somba gambite to nyambu nyama Sa Maria tangor kupito mbati
oyo mosenka ntukia mwana nago kirugia somo gambione konge kirugo mu women rep nande na mwanje tukurware kiretio nande bakongonyire na inche ndanyare kutarire gendeke moike nago kirisana nande asake rusi nande getoko nande nago kirisana sana no mwako yanko yane muna yakorire gasi kondusi siko na inche no munno yamanyo maene nga ekero gene ya bito ba dia kana neki siare igo bito mbade na inje na rokire sana so mungina donya asa maskani ali abwate na korora aba buraka na korora ebirema na abantu bae banyasaye bachandegete asa onkonya konyorumu korente rumu no yekero geke igo amaskani ana manenda anyere ni so mungina donya toto ande ngobori abantu baminto ngabaminto nyanyarekana umungino oyo mumurigereri naende ngencho ya na arigereire ona igure gore jibo holi muna kore mana na arigereire ngaki bantu bana wegera lakini muno tatemetire kuyara na umungino korora bachana aki anje very happy na tibo bwanjane weito na masikani yeito agendera no mungino oyo naende nabagoja okonya nenda konyunde nena agendera Mwanjo murigereri goikarabwo nigo tokogenda ensemeli ende ya kabere yo mutimuko tonyore engwana yerituko nabo igo tunyarikaba tokonyora abirata tuiga kuru ensemeli ende ya kabere studio tokwerana tunyarikaba tokenda na mange imeke unga chinsa ibere The only thing in Tagate is only justice. Nero toka netia se familia. Nero toka netia ningi kiite to mwana, we need justice. Kero manda to kire na magosa igago itugo se gago watu justice yetu gikane. Nchenge ntonga netikurwa se serikali justice. Ekene getoke ngabana aba naba ibi barenge. Ekine kinga netiyoka, tinga netikende. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorosya chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya segeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriria gatigati wekari guri iri abantu batinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganie wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri go musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere singwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Mwancho murigere karibu na anda sense meiga ya kabere ye kiunga chinsa ibere mwalimu manene we skuru ya St Francis Nyasagati niganyara kaba goseserieta alsi ondiegi niganyara kaba gakubolia abalimu na baiboli kobwaterana erikwaneke muna abana babonko berabale eskuru asama tukonsi ribanyara kaba bakonyora chisemi ebisebirengo biribwenerete Musubati alsi ondiegi nigaliko yakwana iga chinga kianyate kwa kwarigania omoyega bwo gochengera gochake we skuru eyo ase yakolire emyaka 10 kesa yanyarita kwa gego chakiwa mubane mono nko batebi ngambiya mono bago kolega sibuna chinsana ko ever in school bako buka 10 abandi no bari school kumanyana ki abana bagendrete igo nko batebi ngabakoromoki umwako yotate okoromoki and we have set our target at 5.8 na inde toko tebanga slogan yetu yo mwako yo neri toko tebanga Matthew 7 verse 7 ego tebanga ask and you shall be given to aboli dio monene aseri tukolia rero on our Thanksgiving day ingatwe mean ya 5.8% as our target and we are going for it. Nande abaibuli baitu abana baitu tokoromoki abaibuli baitu batosire ogosira abana kero tuko batumanga yakubatiganka rente mie rente bituma rente chinyende chinko konyo kubwate amagena konyo kubwate mugondo sangereri beka moto tebi madam njuoya kende kyonsi chinyanya twanyolera abaibuli baitu go basomiri abana baigo tochira roche Ntobwate challenge ya match as school yetu ne bwate challenge ya match as much as toko pampa match kuroche goche school eto kuligingo musada tonyore osene intunto nyare konyore gesima abayibuli basomiri abana agaiga bayigo chiroche mpaka umwana akaende university nyina akieta match roche kuru form 1 mpaka form 4. What a pride. We are appealing in our parents mwerwe kelikions pimo bukende kions ntuto taide gusira abana basome tari faida stukuri gibne school. We want to be able to support inchubunore jieleze na tutaendelea na we Egati yabasae nabamenyi ebe county ya Nakuru nigo ritukoligora banyataka bagwesokia na gokora okorobekana goikasa magacho ye bunge ye county yo asabanyataka bakugania banyaka bakwerero babwikiranu ase ale omugavana bwe county yo Omusubati Susan Kika uyo bolire ase egeka ase gotebekana nabange buna nigajiete ase omoyiga gose ase omutimoko Olio wogochia kogongia bakurawa amo nomwana siasa engineer Evans Kimori iwanyako bakobolia kwererwa bwekiranu nga ningo otigalite gose county ya Nakuru na ase amaboko ango etigalite na ningo okoira libaga liobora ime county yo ase amangana onsi aliagendete kwane kwa ime county yo to seek some very critical questions in regards to the leadership of Nakuru County. This is the petition. It is the people's petition to the County Assembly of Nakuru. And the subject matter here is very clear. It is the demand for accountability on Governor Susan Kihika's absence from public duties. Under Article 15 of the County Government Act, it is very clear. Anyone can put a petition in regards to the public matters. Today, we are concerned as residents of Nakuru. Where is the governor of this county? He gave a directive that he is on maternity leave, which is not authenticated. And so, he has left a vacuum without delegating duties. Today, we are here to communicate to the county assembly within 14 days. We need a written response on who is running this county. We need a clear communication. Who is overseeing and giving direction in terms of leadership in this county? As I'm standing here today, there are people who are grieving. There's the mother of Brian Odhiambo here, and there is the wife of Brian Odhiambo and the family at large. Not to mention the child that disappeared from the morgue. Is it that they are using counter-recounter method to count in the mortuary? Somebody can just disappear and the governor is just silent. So today, it is a clear communication from the people
that there is a vacancy in terms of leadership in Nakuru County. And our demand is clear. That's why we are putting a petition to the Nakuru County Assembly through the clerk directly to the Speaker. We want a communication on who is running the affairs. Na gukorera mwanchwa omurigereri Subati Netumbo Nandia Ndaitwa w'imyaka 52 n'itatu go 73 nere umurayo muya wense ya Namibia magiga yogochorwa asobochori banyatakaboka ne kiwango iga asanya kabaga gotianigwa rituko ria rero Musubati oyo Nandia Ndaitwa nigo akwira libaga liaye Ndangoro Mbumba oyo onyarete kaba agakwira libaga liaye age Gengop oyo tsiryo buguma bwaye omwaka weta asebono agochikoba Musubati okabere ochorire ase orugongo rwa Afrika magiga ya Musubati Ellen Johnson Sirleaf bwense ya Liberia na boigo asebono iga niga kobo Musubati okabere sebali barabisi magiga yo Musubati Hassan Suluhu bwense ya Tanzania omurai bwense Musike William Ruto no ya mabose balibekirana asomoiga abwoko motiania Musubati Netumbo Nandia Ndaitwa una murayo muya bwense yo ya Namibia. Fellow Namibians, ladies and gentlemen, today we are gathered here as Namibians joined by the international community to witness the change of administration from one head of state to another. Changing of administration has become an entrenchment, political and historical phenomenon in the Namibian culture and tradition since independence in 1990. I therefore stand before you today with profound gratitude and a deep sense of responsibility towards the people of Namibia who placed their trust and confidence in me by electing me as the 5th President of the Republic of Namibia to lead this great nation for the next 5 years. Directors of ceremonies, my ascendance to the highest office in the land is the accumulation of years of struggle, men and women, for the political, social, and economic liberation of our motherland. I would like to pay homage to all of them, those who have passed on and the living. Today's event is taking place 20 days after we laid to rest His Excellency Comrade Dr. Sam Safishuna Nujoma, Namibia's founding president, father of the Namibian nation, and the leader Tumurigire wikirabu no tugukorera amangana magia yekiunga chinza ibere litukeriga ria rero ria Ijumaa tariki 24 mutinyino ya gatatu mwaka wa 2025 na inche rigongo rukwaro ni ototo nyangiri kurwanse memenyerio ni gotwa bwaterana na era wiso ni makoli na boigo yone kinga amalio gine chipyago ikeira senchira yo boikira ni gakoro kwa vira karili na boigo matundura na rolinge magiga yechi kamera kolinde ni gongo tiga nsemelia kabere ye studio nyaka bako konyora obasemi bwa gatembe kurwaso mugaka ochoi nyambasora tomirane ekionga chinsa inye Baraka ninjo, ninjo retembe, ninjo dorome, mangana mani, bangina ninjo. Mechando inyoria nyakomenyamo tiba mechando
einyoria nyakomenyamo tibasaria obwamate mechando einyoria nyakomenyamo tibasaria obwamate emechando bali buna mometa amali abantu bali mechando einyoria nyakomenyamo tibasaria obwamate emechando ko yachireiga abantu bagochamo kabisa igo kabisa kai na bayarenge iga kai bono nara makongwaya emechando ekunyuria abantu amangana amange na mono bali bamenya tamo bono Pagaka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, ninjo mangana man, ninjo pagina ninjo. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya seka ngokwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingia kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Enyagitari ya Self Care Medical Center Asentunde Ntangane